Үтүө күнүнэн, Светлана. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги ону-маны кэпсэтиэхпит. Бүгүн үчүгэй үчүгэй баай күн турда. Бу күннээх ыам ыйа күнэ. Дьэ ыраах дойдуттан эн кэлбитин, ону былаана бэйэн тускунан кыратык кэпсээ эрэ. Хантан кэлбиккин аатын, суолун, төрүтүн. Билигин бара Дьокуускай куоракка олоробут дии. Дьокуускай куоракка олорбутум иһин ыраатта. Аан бастаан буоллаҕына хас сыллаах кэллим этэ? 2004 сыллаах манна көһөн кэлбитим. Онтон буоллаҕына кэнники сылларга били атын-атын куораттарга олоробун. Оннук били хайыыр буоллум диибин. Оннук айанныырбын уопсайынан кырадахпыт төһөбүлүүбүн. Ол иһин буоллаҕына эбээ маннык диэн ааттыыр этэ миигин. Эбээ Мотурууна ааллаах нууча диир этэ. Аны туох ааллаах нуучатай диир этим бу. Атын буолла били көтөр аал диэн этэр эбит. Ол иһин наһаа били айанныахпын наһаа баҕарар этим. Ким эбит кэллэн баран ыйыталлар ыйын болдьоннор. Бассаҕан да диэтилэр да ханна да диэбэккэ бассабын эбэтэр миин дии дьүрүһүбүн. Ол иһин буолла ааллаах нууча диир этэ. Онно барда, манна барда ол иһин айанныырбын наһаа билибин. Ол иһин кэнники сылга уже хас түөрт сыл диэххэ дуу, үс үс түөрт сыл Казаньҥа хайаабытым олохсуйбутум, потому что былаана хааспын оҕолор улаатан иҥин үөрэххэ киирдэхтэрэ дии, ол иһин көһөн бартым. Эрэр ол аннигэр бастаан буллаҕына биир кыыска бараммын туохтаабытым мероприятияҕа сылдьыбытым мастер-класска. Онно куоратын аһа сөбүлээбитим туоҕа иҥин үчүгэй баай этэ. Климата үчүгэй этэ, во-первых, сылаас, кыһына сылаас, уонна буоллаҕына куоратын архитектурата наһаа кыраһыабай. Хуоллары үчүгэй баайы дьоннору буоллаҕына элэккэй эҥин баҕайылар эҥин. Кими баҕарар кытта уулусаҕа кэпсэтиэххин сөп, тугу баҕарар ыйытыаххын сөп эҥин уонна куорат үчүгэй баата уонна ыһыанатын сөбүлээбитим. Ол аҕана буоллаҕына били дьиэ-уот ыһыаната да чэпчэкитэ. Уонна онтон боростой киһи били ийэ киһи быһыытынан ас астыыр киһи быһыытынан иһин бир продукта ыһыанатын көрөҕүн буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына эт үүт ыһыаната чэ основной продуктабыт эт үүт арыы сымыыт бурдук ыһыаната эҥинэ чэпчэки баҕайы этэ. Ону наһаа үчүгэй эбит хата манна. Биһиэни наар икки төгүл чэпчэки иҥин диэн. Уонна куората кыраһыабай баҕайы этэ. Хотор-хотор маннык сквер кэлэр, кыратык уулусса үчүгэй баҕайы. Ханна куоракка? Казаньҥа. Оннук этэ, ол иһин онно хайаабытым. Сөбүлээбитин. Сөбүлүү көрбүтүн? Ону сөбүлээн. Онтон ханна сөп. Онтон эн ханна төрөөбүккүнүй? Бэйэм буллаан төрдүм Хунтаар. Хунтаарга төрөөбүтүм. Онтон буллан оскуоланы булла Хунтаар Кутанатыгар бүтэрбитим. Эрээр хорох хыллары буллана Ньурбаҕа үөрэммитим убайааҥҥа. Потому что мамам Ньурба, папам буллааны ийэм Ньурба, аҕам буллааны Хунтаар. Ол иһин балла ийэм үөрэҕин бүтэрэн баран хайаатаҕа дии били урут туохтууллар этэ буоллаа дии били аныыллар этэ үлэлиирин ол иһин кини буллаан Хунтаарга кийиит буолан кэлэн олохсуйбута. Ол иһин буллаҕына Кутанаҕа үөрэммитим, оскуоланы Кутанаҕа бүтэрбитим. Хас эрэ кылаас үс да хас да Ньурбаҕа үөрэммитим убайааҥҥа. Онтон бэйэм идэбинэн буоллаҕына юридическай бүтэрбитим бастаан. Ол иһин икки сыл медицинскэйгэ үөрэнэ сылдьыбытым мединститутка. Онтон бол онтукайбын сөбүлээбэккэ мин бырахпытым, юридическайга киирбитим, юридическай бүтэрбитим. Идэбин наһаа сөбүлүүр этим, потому что буоллаҕына били элбэх киһиэхэ көмөлөһүөххэ сөп эбит бу маннык юрист идэлээх буоллаххына диэн этэ. Потому что били дэриэбинэҕэ улааппыт оҕобун бу. Ону любой кумааха толорооһуна, били хир оформлениета, дьиэ оформлениета, оҕо төрөөһүнэ, туох баар барыта иһин биир туоҕана дөкүмүөн оҥоһуллар. Туох баар хамсаныыга, туох баар дьайыы барыта дөкүмүөннэнэн иһэр буолла. Ол иһин үчүгэй да диэммин сөбүлүүбүн. Билигин иһин биир практикующай юристпын. Эмиэ хайыыбын. Оны үксүн бэйэм балан сөбүлүүрүм баллаана туоҕу сөбүлүүбүн. Наследственное дьыаланы туохтары сөбүлүүбүн. Ыал олоҕор-дьаһаҕар маннык сыһыаннаахтар. Ону более маннык комплексно мин быһаарабын холобура. Хир да киэнэ биир ыалга, хас биирдии ыалга иһин биир туоҕар маннык юридическай туох баар буолар, нюанс баар буолар диэххэ. Семейный кодекс. Иһин биир ыал буолааһын, арахсыы да буоллун, алимент боппуруоһа, или же дьиэ атыылаһар буоллахха дьиэ оформлениета буолар, онтон оҕолоругар дьиэлэрин били аныыр буоллахтарын дэгин иһин биир оннук хас биирдии ыалга оннук вопрос бөҕөтө таххар. Ол иһин биир ыалга консультация биэрэр оннук полный комплекс барытын гынабын. Хирин отун тугун барытын гыныахпын сөп. ЖКХ боппуруоһа буоллун, иэс боппуруоһа буоллун, оннугу гынарбын хайыыбын, онтон хаамай ордорорум буоллаҕына наследственное хайыыбын. Быһаарсарбын сөбүлүүбүн диэххэ. Онтон ол бастакы идэм оннук этэ, онтон буоллаҕына ол туохха үлэлээтэҕим администрация үлэлии сылдьыбытым, улуус администрация үлэлиир саҕана били туох эбэһээт муниципальнай служба үөрэҕин бүтэрбит буолуохтааххын диэн этэ. Ол иһин буоллаҕына туохха үөрэнэ киирбитим буоллаҕа дии Дальневосточная академия государственной службы диэн этэ. Онно буоллаҕына эми үрдэтинии курдук этэ, ол иһин иккис быысса үөрэх курдук онно үөрэммитим. Үөрэнэрбин буолан наһаа сөбүлүүбүн. Атын тугар интэриэһиргээтим да онно үөрэниэххэ наада диэн иһэбин. Онтон академия госслужбы бүтэрбитим. Онтон буоллаҕына кыра-кыра маннык курстарга үөрэн да үөрэн буолар идэлээхпин. Туохха один ыска үөрэммитим, там өссө туохха үөрэммитим, пиар эҥин диэнигэр чэ араас туохтарга барытын үөрэн истэҕим менеджмент оннук маннык. Онтон баһаамы кэнники бүтэрбитим буоллаҕына туох этэ кимиэхэ буоллаҕына Москваҕа буоллаҕына конкурс биллэрбиттэр этэ фонд друзья диэн ол саҕана кинилэр буоллаҕына Московская школа профессиональной филантропии диэн мин кэнники сылларбын больше буолла некоммерческий сектор өттүгэр үлэлээбитим как юрист некоммерческом секторе ону иһин биир оннук бэйэҥ били бастакы идэҥ олук буолар буоллаҕа дии. Оччоҕуна любой тэрилтэ тэриллээһинин от и до билэҕин. Дьону хайдах нанимайдыахха өһөбүн, хайдах программатын, бюджетин иһин оҥорон билэр буоламмын, тоҕо эрэ больше коммерческай тэрилтэҕэ эмиэ үөрэн үлэлиэххэ сөп этэ буоллаҕа дии, оҕушкаларга иһин. Аны мин больше некоммерческай социальнай өттүн талбытым. Потому что была структурата иһин биир одинаковай буо, что коммерческая, что некоммерческая организация. Ол же механизмнары туттаҥҥын некоммерческай тэрилтэни маннык эмиэ үчүгэйдик хайыннарыахха сөп эбит диэн теманан ол ордук ол өттүгэр барбытым. Онтон ол темаҕа били өр хин ону маны хасыһаҕын, көрөҕүн, онно манна атын дьоннору кытта билсиһэҕин иһин онно ол Московская школа профессиональной филантропии диэн Москваҕа баар эбит диэн мин көрбүтүм. Аны билэр кыыспын ссылкатынан короче ханнары киирбитим. Олор буолла бастаан кимиэхэ бааллар этэ, высшая школа экономики иһинэн бааллар этэ буоллаҕа дии. Онно эрэ көрбүтүм грант диэн баар этэ онно. Объявляется грант на обучение, там стипендия полностью ол хайыыр этэ, хабар этэ буллаҕа дии. Ол хаҕана наһаа сыаналаах буолбат этэ. Где-то 390 тыһыынча этэ. Билигин холобур уже 2 миллион курдук ол үөрэх. Ону буолла аһыллыбыттара икки эрэ сыл буолбут этэ буоллаҕа дии ол школа. Онно хаам сыырдым. Аны киирэмин били преподавательский составтарын көрдүм. Ону көрдүм, о, Иван Ургант, там, Малиновский, о, Познер баар эбит, Нюта Федермейстер баар эбит. Иннэ хаам сыырдым. О, хадэр манна киирбит киһи дии санаатым. Оны булан били заявка хоруйаммын ыытан кэстим. Онтон булан интервью өҥбөҕүн аастым иҥин. Онлайн интервью, оны элбэх учредителлэр маны олороллор. Оны көрбүтүм барыта солидный баа дьоннор иһин хайда эрэ толла санаатым иҥин. Уже хатаан кэпсиирим дуу иин дии санаатым. Этин просто баат кэпсэтэллэр маннык эбит. Интервьюлар курдук. Оны кэпсиибин иһин ону маны ыйыталлар, оҕо хааскын ыйыталлар. Тугу эрэ мечтаҕын ыйыталлар иһин. Ону үчүгэй табаарыстарын курдук ханаан эстим. Аны кэпсээтим иһин онтон үчүгэй батыгары хайаатылар. Биир үтүө күн хурук-хуруйбуттар буллаады почталар. Приглашаем, вы выиграли грант на обучение, полное покрытие диэбиттэрин. Аны бу спам быһылах диэн бараммын хабаан кэбистим хуругу. Онтон ары хубуоннулар Москва нүөмэрэ. Аны вы почту смотрели, оннуллум, аны вы почту смотрели да диир. Аны ну да диэтим. Онтон дьэ билсистим, онтон спам буолбатах эбит дьиҥ дьиҥнээх диэбит. Грант босхо үөрэннин. Аха, ол грант хайаатаҕа биэрдэхтэрэ дии, ол иһин аҕыс ый онно үөрэммитим. Бүтэһигим ол этэ холобур, бүтэһик үөрэҕим. Вот билигин эмиэ ханныккара баран үөрдүм. Ким ким диэҥ ол аата үөрэннин диплом? Дипломмар буоллаҕына туох менеджер руководитель УНКО диэн сылдьар. Аата некоммерческий тэрилтэ салайааччыта буоларга үөрэтэллэр. Аны кинилэр базалара үчүгэй баай, уонна преподавателлэрин барыта били араас сфераттан барытыттан кэлэллэр. Бизнес төттүттэн кэлэр, холобур Сколковоҕа иҥин үөрэнэммиппит хаста модулю. Ол иһин били күстээх баай преподавательский состав этэ. Онно дьоннору кытта билсистин да? Онно сылдьан буолна киһини кытта билсистаан. Улахан российскай фондалар биһи холор үһүс эрэ курс этибит. Бастакы поток, бастакы курстар бүтэрбиттэр, иккистэр биһи үһүскэ кэллэхпит. Ол иһин былаан билигин уже элбэхтэ хайаатаҕа дии. Набор уже бөҕөтө буолар буолла. Биһи почти инникилэрбит буоллаҕа дии, третий только. Ол иһин былаана российскай крупные фондалар, благотворительные фонды, там большие некоммерческие организации, олор салайааччылара үөрэммиттэр миигин кытта. Бу сорторутааҕыта? Это, ну, 3 года уже. Үс түөрт сыллааҕыта бүтэрдим дии. Ол иһин билигин үчүгэй табаарыстардаахпын, улахан фондалар директордар иҥин буолла. Телевизорга иһэн көрөр, да, это моя однокурсница иҥин диибин иҥин. Үчүгэй. Аны кинилэр бэйэлэрэ туохтулар, билиилээх иҥин баайлар, киэҥ иһирибэҕэ сылдьаллар, 11 омук тылын хаҥараллар иҥин. Улахан баай фондалары халайан олороллор иҥин. Ол иһин туох баара теманы кэпсэтиэх эрудициялара иҥин олох үрдээх. Аны буоллаан коммерческай секторга үлэлии сылдьан бараннар некоммерческайга кэлбит дьоннор били атын төбөлөрөн токкуйа атын эбит. Используя инструменты, которые коммерческай тэрилтэҕэ үлэлэтэн элбэх харчыны өлөрөргө диэн дьиҥинэн хоруктаах по коммерческай тэрилтэ. Онтон буолан коммерческай тэрилтэ маннык же механизмы туттан үлэлээн элбэх харчыны өлөрөн биһиги элбэх туохха дьоҥҥо көмөлөһүөхпүтүн сөп диэн бокулар принциба боростойдук өйдөөтөххө. Ол иһин кинилэр үлэлэр буоллаҕына били туоҕа таһаарыылаах баайтык тахсар. Улахан баа акциялар оҥороллор, хыалай семьялар элбэх баай киһиэхэ көмө оҥороллор. Оны закону уларытарга олоҕу үлэлэһэллэр холобура. Хин биир буоллаана били дьон араҥата араас-араас буоллаат, кыһалҕата араас-араас. Онно кинилэр буолла законодательная инициатива бөҕөтүн оҥороллор. Ол аата буоллаҕына биһиги бу закону иһигэр үлэлии сылдьаммыт билэбит буоллаҕа дии. Ол иһин маннык закону маннык уларытыахха наада. Оннук уларыттахпатына ордук көмөтө буолуо диэннэр. Ону сокуоҥҥа эҥин холобур киллэрэллэр. Боростойдук эттэххэ били хаамы биллэр туоҕунан туох этэ били паллиативная помощь диэн бар дии бүтэһик уолга тиийэн эрэр дьоннорго анаммыт балыыһа. Онно буоллаҕына ыалдьан сытар киһиэхэ били дьоннорун киллэрбэттэр этэ дии. Ону туруорсан сокуоҥҥа холор онно киллэттэрбиттэрэ. Палатаҕа допускайдылар близких родственников диэн онну киллэриттэллэр эҥин. Оннук инициатива элбэх баҕайы. Редкое орфанное заболевание диэн редкай ыарыылаах дьоҥҥо специальное государство хаччы көрөн онно лекарство ылыахха наада иҥин диэн холор законнар иҥин ыларга көмөлөһөллөр маннык тэрилтэлэр. Ол иһин бала кинилэр булан именно коммерческай суох тэрилтэ туохтук үлэлииригэр более таһаарыылаахтык, эффективно туһалаахтык үлэлииригэр үөрэтэр ити оскуола этэ. Үчүгэй баай этэ онно. Ону маны ырытан көрдөрөллөр премьераны. Оны бэйбэбитер ыалдьытыы барабыт Санкт-Петербурга сылдьан үчүгэй баай кинилэр били кафе арыйаллар эҥин инвалидностаах оҕолору үлэлэтэллэр үчүгэй баай циркалар эҥин бааллар били трудный подростоктарынан саала сыырка эҥин оҥордохторо дии ол иһин ол дьон инициативатын көрөн бараҥҥын били бэйэҥ хайыыһаныгын Сахарыгар хайдах маннык хакыныахха сөбөбүт батта наһаа үчүгэйбит батта маннык токуйдуохха сөбөбүт дии диэн араас били өрө көтөҕүллэн хаалаҕын уонна бээҕэр маннык күүс суох эҥин идея бөҕөтө киирэр буоллаа дии маннык үчүгэй баайдык токуйдуулар эбит батта дьоннор диэн ол иһин мин ити теманы олох сөбүлүүбүн кыралаан бэйэм иһин ону маны эмиэ кынабын наһаа оннук улахан баайын оҥорбоппун да буоллар Бэйэн онтон бэйэн саха иһигэр тугу киллэрбиккиний эбэтэр саха иһигэр туһалаах тугу арыйбыккыный ол быыһыгар кэпсээ кыратык туһалаах экей туһалаах тэрилтэ тэрийээһин туох эрэ тэрилтэ дуу кыратык кэпсээр бэйэн тугу арыйбыккыный или дьоннорго тугу уонна өссө көмөлөспүккүнүй сүбэлээн игин Туохха буоллаҕына 2014 сыллаахха сразу маннык тэҥинэн икки тэрилтэни арыйбытым. Биирин буоллаҕына благотворительный фонд «Обними жизнь» диэн, олор буоллаҕына били туохтуубут редкэй ыарыылаахтарга көмө диэн, аутоиммунные заболевания диэҥҥэ киирсэр системнай ыарыылаах дьоннорго. Ону буоллаҕына оннук дьоннор маны элбээн-элбээн иһэллэр. Ону биһи буоллаҕына саха иһигэр буоллаҕына где-то Төрдөнтөн тахха киһи баар холор группа бар. Онтон буллаҕына статистика быһыытынан дьиҥинэн үс сүүстэн тахса киһи баар дьиҥинэн. Ону бу бар оройуоннарын бартын кыайан хаппаппыт, үксүн куорат дьоно бааллар. Ону бу чаттаахпыт, эҥиннээхпит, онно били дорожная карта биэрэбит. Мин основной көмө ол дии саныыбын холобура. Бастаан киһи маннык ыарахан ыарыыга ыалдьан баран буллаҕына билбэт хайдах гыныан. Кимтэн ыйытан билбэт, хайдан хаҕылыан билбэт, уонна били паника иҥин буолуон сөп, аны туран баллаана хайдах бастаан хайдах бырааска түбэһэриттэн аны турар. Аны били да, ону редкэй ыарыы буоллаҕына ровно кини специальнай ону билэр бырааска түбэстэҕинэ эрэ үчүгэй баатык оҥорон биэрэллэр. Ону холор дэриэбинэ олорор буоллахтарына кинилэргэ невролог, ревматолог специалист суох буоллаҕына терапевтка бардаҕына терапевын кыайан били хайаан манна бар оннук анализ туттарыҥын диэн үчүгэй быһааран биэрбитин кини өр баай сылдьан хаалар оччону бил бастакы бириэмэтигэр эмтэммэтэҕинэ хаҥа буолан иһэр кэмигэр эмтэммэтэҕинэ баалатан кээстэҕинэ эмтэнэргэ кэлэн ыарахан баай буолар буоллаа дии ол иһин балаан биһи группабыт улахан көмөтө дьиҥинэн онно сытар үчүгэй маннык быһааран биэрэҕин симптомнаргын маннык хомуйаҕын потому что ага уже билэҕин ба кимиэхэ ханнык буолан испитин оннук же ыалдьыбыт дьоннор буолла ол миэхэ оннук буолбута ол аата эн эбэһээт бараҕын платный анализка манныгы туттараҕын оннук туттараҕын ол панель бу панель уже оннук билэҕин сүбэ-ама биэрэҕин ага онтукайың баллаана төһүү көмө буолар э ол киһиҥ во-первых бол маннык поддержканы хайыыр буолла манны билэр дьоннор бааллар эбиттэр если что бу киниттэн ыйытар эбиппин уонна ким да миигин маннытан ыйыттахпына били хөргүлүө уоҕа диэн саныыллар. Ол иһин буоллаана наһаа көмөлөөх диэннэр кыргыттар астынааччылар. Онто биирдэ эмитэ көстөбүт хыл баһыгар атаҕар диэбит курдук, потому что буоллаана ыалдьар дьоннор буолан хорохтор таһырдьа кэйэн тахсыбаттар буоллаа дии. Ону хүрбэт охсус июньҥа Международный день склеродермии диэҥ обычно көссөөччүбүт в июне. Уонна была день редких заболеваний, орфанных заболеваний диэн буоллаҕына последний день 28 или 29 февраля оннук икки күн күннэрдээхпит. Онно көрсөбүт уонна үксүн биһиэнэ чүөчэлэрбит. Саха иһэригэр. Аха, ол иһин 8 мартаҕа көрсөбүт. Ну, три раза в год эҥин көрсөбүт. Оны бэйэбит буоллаҕына били телефонунан хайыыбыт гимнастика эҥин оҥорорго маны үөрэтиһэбит. Эффективный гимнастикалары. Һин биир буола сүһүөхтэрин ыалдьаллар эмиэ бааллар буола. Ол иһин тарбах киэнэ маннык буолар, эрчиллиитэ ыстапаатын маннык хамсатын иһин диэн ону кыммыт кыргыттар аны бэйэлэрэ через себя били боруобалаабыт буолаллар буоллаҕа. Ол иһин мин маннык гынар этим, онтон миэхэ көмөлөспүтэ диир кини. Оччоҕуна буолла атын кыргыт э давай оччоҕуна кыныахха диир. Апробированный метод диэн курдук буолар. Ол иһин оннук кынсабыт уонна үксүн буола били моральная поддержка хим биир. Онтуката буоллаҕына эмиэ көмөлөһөр буоллаҕа дии. Потому что була редкэй ыарыы буолан ким да өйдөөбөт даҕаны. Аны онто эн фонгар хайдах кириэххэ хэби, билсиэххэ хэби билбэт дьоннорго тугу этиэн этэ? Хомойуох иһин буоллаҕына сайтпыт били дэлбис бой буолбутугар хайаан хаалбыт, хабыллан хаалбыта. Потому что миэнэ били хаччыс буор эҥин диэннээх этим буоллаҕа дии. Онто билигин просто два гиска Дьокуускайга киирдэххинэ обними жизнь диэтэххинэ тахсабын. Ону буолан телефонум, контагым баар. Онно били туохха бобуулаах сетька дьиҥинэн олордохпут дии. Ол иһин онтукайбытын эмиэ били кыайан онтукайбытын кэпсээбэппит иһин диэбит курдук. Онтон арыы бала быыс буллахпына оҥоруом этэ дии саныыбын сайт. Ону онно били кэпсиигин иһин буолла ким баарын, туох тугу гыммыппытын иһин диир. Иһин бир ону любой социальная сеть курдук үлэлиир этэ буолла. Эн бэйэн барытын тэрийэн олороҕун да? Онтукайбын барытын бэйэм гынабын аха. Көмөлөһөөччүлээххин? Волонтердардаах айым буолааччыбын, онно буола биһиэнэ били пациентская организация диэххэ сөп. Ол же кыргыттарыҥ, эмиэ араас идэлээх кыргыттар буоллаҕа. Ким эрэ хоһоон суруйар, ким эрэ текст суруйар, ким эрэ хаартыскаҕа түһэрэр. Оннук оннук эрэ гынан хайыыбыт, бэйэбитин бэйэбит гынан олоробут. Онтон улахан урут буола фестиваль чая и кофе оҥорор этибит. Первый фестиваль чая и кофе бил паркаҕа оҥорбуппут. Онтукай греем осень диэн ааттаабыппыт. Потому что биһиги буолан били тоҥуй баай буолан хаалаллар оннук ыарыылаах кыргыттар. Ол иһин буолла били хылаас буоллун диэн греем осень, күһүн өссө хылаас турдун, очоҕуна бии тоҥ диэбитин курдук элбэх маннык сымысыллаах буолла. Ону просто били кылаас сыһыан баар буолуохтаах арыы били атын дьоннорго диэбит курдук идеянан оҥорбуппут уонна былаана чай кофе атыылыр иҥин туохтар элбэхтэ кинилэр иҥин биһэ кэлэн көмөлөһөөччүлэр онно бол волонтердары кыттыһыннарааччыбыт ону ыҥырабыт аны обычно волонтеры медики көмөлөһөөччүлэр биһиэхэ потому что кинилэр буола били өйдүүллэр буолла проблеманы уонна студеннар үөрүүннэн кэлэллэр уопсайынан ыҥырдахха Кэлэннэр кыратык лекция кэпсииллэр, эбэтэр буоллаҕына чисто волонтерскай, физическэй маннык көмөлөһөөччүлэр. Уонна биир кэмҥэ буола пансионат арыйа сылдьыбыппыт, эмиэ эмиэ «Обними жизнь» диэн ааттаата, онтон ковид иннигэр аҕай хабан кээспиппит. Оттон били көспүтүм мин ол иһин. Пансионатта. Атын билигин арыйаххын баараҕын да оннук наада диэн саныыгын да саха эригэр. Пансионат, ону пансионат арыйым диэн аны били туох этэ буоллаҕа дии. Мин больше били туохтуур этим. Паллиативная помощь диэки барыахпын баҕарар этим буоллаҕа дии. Потому что мин идея быһыытынан Нюта Федермейстер диэн чүчэн эһиги баҕар истэн билэргит буолуо. Кини Вера Миллионщикова диэн маамата буоллаҕына врач. Аан бастакы хосписная системаны Россияҕа оҥорбут киһи. Ол иһин мин кинини олох маннык кумир курдук көрөр этим бэйэбэр. Ол иһин наһаа билсиһиэхпин баҕарар этим, онтон билсиспитим. Кинини кытта хаацкаҕа түһэрбитим, иҥин хахылыы маннык брошка иҥин илдьэн бэлэхтээбитим, иҥиннээбитим. Наһаа үлэһит дьоннор дии саныыбын. Онно наһаа наадалаах тугу оҥороннор хамсаныы, улахан хамсаныыны биир эрэ киһи эрээри оҕотох киһи бэйэтин идеятынан, бэйэтин энергиятынан дьону түмэн, хамсатан мин саныахпын маннык улахан баҕай күһүөҥ атааһы хамсаппыт дьоннор дии саныыбын итинник. Ол иһин буоллаҕына мин эми оннук Дьокуускайга оннук хосписная помощь хайыахпын баҕарар этим буоллаҕа дии. Биир Ото билигин да оннук баҕа санаа баар дуо? Оннук баҕа санаа баар. Саха сиригэр арыйар, Казаньҥа арыйыаххын эмиэ баҕараҕын Ханна баҕарар арыйыахха сөп оннук. Потому что буоллаҕына олоҕуҥ туоҕа бол хаамыыта буоллаҕа. Билигин Киһи төрүүр, киһи олорор, онтон киһи өлөр диэн буоллаҕа дии. Аны мин ол чааһын холобур көрүөхпүн баҕарабын буолла. Именно киһи хаҥа хаҥа киһи төрөөтө би үөр-дөйүөр буолабыт. Шарики, музыка, там праздник. Онтон киһи өлөрө буоллаҕына манна эмиэ наһаа хомолтолоох эҥин буолар мин оннук буолуон баҕарбаппын. Уонна холор ыаддьан эҥин сытар эҥин киһи били чэпчэкитик барыахтаах буолла. Потому что хахалыы да итэҕэлгэ буолла атын миргэ барабыппа. Аллараа дойдуга. Тоҕолор Хайа олох химэлийэн хаалбат. Олох химэлийэн хаалбаккын буллаҕа бу киһи. Кини буллаҕына хайыахтаах бу. Хим бир чугас дьоннордоох, хим бир табаарыстардаах, коллегалардаах иҥин. Ону кини хим бир олорон барбыт хылларын тухары ол хас баҕарар хыл олордун, онтон төһө өр олорбуттан тутулуга суох. Ким хим бир туох эрэ хуол хаалларар бо. Ол иһин кини эмиэ үөрэ-көтө оннук барыахтаах. Хим бир туһалааҕы хас биирдии киһи туһалааҕы оҥорор. Хас биирдии киһиэхэ ким эрэ сүрэҕэр тугу эрэ умаппыт киһи буоллаҕа дии. Ол иһин барарыгар эмиэ оннук дьоллоох баайдык барыахтаах дии саныыбын. Ыалдьыбакка хайаабакка ыалдьан били наһаа страдайдаан олох барар оннук сыыһа дии саныыбын. Ол иһин билигин буоллаҕына медицина хайдан бөҕө турар буоллаҕа. Ол иһин үчүгэй обезболивающай, үчүгэй уход эҥин наада оннук дьоннорго. Холобур оннукка хайыам этэ дии саныыбын. А так Минздравка буоллаҕына хайаабыппыт. Иһин бир комиссия эҥин оҥорбуппут по паллиативной помощи, холор по спецпитанию эҥин диэн уонна билиҥҥи паллиативный центр эти директорын кытта эмиэ үлэлэһэбит. Маарда маннык паллиативный центр Манна аһыллыбыта диэн биһиэхэ быллаан үчүгэйэ диэн буолла сорох регионнарга быллаҕына улахан поддержка инник эҥин хуох эҥин. Онтон быллаана ол ньуталаах эҥин туруорсаннар Хин хаччы көрүллэр буолбута бу тематыгар. Эбэһээт били обычный балыыһаларга иһин диэн буолбакка. Ол иһин булан биһиэхэ Дьокуускайга баар республиканскай оннук центрбытыгар главный врачпыт буоллаҕына Индеев Николай Валентинович диэн буолла. Кини наһаа грамотный быраас. Улахан олох категориялаах уонна наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаах интикэтин. Били призваниета ол иһин буоллаҕына ис сүрэҕиттэн үлэлиир. Ол иһин оборудованиетын иҥин олох үчүгэйдик барын кынан олорор кини. ухода эҥинэ барыта олох үчүгэй. Ол иһин особо некоммерческий сектор онно баран маннык көмөлөһөр туоҕа бу кэнники бириэмэҕэ уже маннык нивелируйся буолан хаалла, потому что достаточно уже бюджет көмөлөһөр диэн курдук. Кыратык били питаниятыгар эҥинигэр он тиийбэт курдуктаах буолааччы, уонна почти барыта туохтук олорор дии саныыбын. Статистикатын иһин кини үчүгэй баат хомуйар, ол выездной паллиативная служба буоллаҕына республиканский бюджет федеральныйга федеральный хаччы көрдөөн ылан онно эбэннэр үчүгэй выездной били туохтар оҥорбуттара выездная паллиативная служба диэн оборудованный үчүгэй массыыналаахтар үчүгэй обученный персоналлаахтар оны атын регионнарга тэҥнээтэххэ Татарстантан эрэ маала туох оҕустук олорбут быһыылаах мин көрдөхпүнэ ол служба үлэтэ мин сыаналыырбынан олох үчүгэй дии саныыбын саха сиригэр Ханна баалларый? Кинилэр буоллан хаҥа офис ылбыттара э хаҥа дьиэ ылбыттар урут канагалаасы бааллар этэ дии ыраах этэ онтон билигин онно эмиэ манна эмиэ бааллар Дьокуускай иһигэр арыйбыттар эмиэ Грязтики баран ким советская армия диэн улус этэ дии онно арыммыттар онон үчүгэй ону иһин биир альтернативный курдук эмиэ баар буолуохтаах диибин ону ол чааһынай буолуохтаах холобур бастакы туоҕуннук признага Холор билигин пансионаттар платнайдар бааллар дии. Онтон паллиативная служба була платнай буолуохтаах. То есть бу киһи манна киирэн сытарыгар араас ситуация буолуон сөп. Холор дьоно суох буолуон сөп, дьонноро көспүт буолуохтарын сөп. Или билигин ити араас туох иҥин суо иҥин буола турар, оҕолоро иҥин эрдикин иннигэр суох буолбут иҥин буолуохтан эми араас ситуация олоххо буолар бу. Ону онно киирбит киһи хаччы төлөөн сытыа суохтаах диэн. Государство барытын полностью уйунуохтаах диэн холобура. Бастакы туга оннук. Онтон омук иһигэр хороҕор Ото биэханнык баар да биэханнык баар буолла. Босхо эбэһэ бартын хайыыр государство уйунар оннугу. Оны по показаниям, конечно, оны койката иҥин иһин биир били туох буоллаҕа дии. Толору потребнаһын сабар диэн ааттыыллар. Хорохтор буолланна дьиэлэригэр сыталлар. Оны дьиэлэригэр эмиэ көрүү-истии баар. Аймактарын эмиэ үөрэтэллэр, эмин аҕалан вовремя биэрэллэр, эҥин биһиэхэ туохпут нормальная паллиативная служба. А так сылын аайы элбээн иһэллэр да ыалдьар дьоннор. Оттон Тоҕо инник элбээн эрэллэр диэн ханыгыный или туох Официальный статистиканан, конечно, баллаан били население стареет, население стареет дииллэр. Дьон үйэтэ уһаатаҕа дии. Ол иһин бол урут холобура хеттуон иҥин хааскын уже кыдьаҕас диир буоллаххына билигин буоллаҕына аҕыс уоннаах дьоннор үлэлии сылдьаллар и уонна нормальный. Потому что буоллаана киһи буоллаан бэйэтин доруобуйатын көрүнэр буолла, условията чэпчээтэ, олоҕун условията, уун-хаарыҥ эҥин сылаас дьиэҕэ олороҕун, туоҕуҥ тупсан иһэр буоллаҕа олоҕуҥ. Ол иһин киһи үйэтэ уһаан били кыдьаҕас саастаах дьон элбэх баҕайы биһи санаатахпытын оннук. Но это естественный процесс буолла. Онтон биһиги кэлиэхпитин кыдьаҕаста, биһи кэнниттэн кэлиэхтэр. Ол иһин били элбээн иһэр курдук буолан хаалаҕын. Аны буоллаҕына төрүүрүҥ буолла урукку курдук буолбатах буолла, эми аҕыйах төрүүр буолла. Ол иһин үксүн кыдьаас киһи элбээн хаалбыт курдук буолар. Но билиҥҥи хаастаах дьонноруҥ буллаан наһаа бэйэлэрин көрүнэллэр, олох спортка сылдьаллар, олох йога иҥин барытын. Онно манна путешествие Онно манна айанныыллар, хайыыллар, ырыаҕа иҥҥэ ол бу туохтарга иҥин барытыгар кыттан иһэллэр дии. Ол иһин били ыллыыллар, хайыыллар, олох концерт аайы эбэһээт. баар буолаллар дии. Ансамбль бөҕөтө баар, ол активнай баайлар. Соответственно, үйэлэри уһуур, уонна ол сылдьаннар кинилэр тонусе сылдьаллар, көрүнэллэр, дьону кытта общайся гынаннар ыйыталлар буолла. Э, онно үчүгэй санаторий баар эбит холобур диye. Мен холобур мин маннык Туруктара тупсар. Аха. Уже били туохтар моральнай өттүлэр үчүгэй буоллаана, туохтар физическэй здоровьелар эмиэ үчүгэй буолар буоллаана. Эрэр иһин биир оннук наадалаах диэхинэбин пансионат холобур наһаа популярный. Оннук эмиэ арыйыахпын баҕарабын диибин. Ону мин була билигин франшиза курдук оҥорбутум онон тукайбын. Потому что от идэ оҥордоҕум дии. Уонна бэйэм идэбинэн юрист буоларым быһыытынан олох миэнэ упакованный. А, эйиэхэ оннук уже оҥорбутун да Оннук оҥорбутум аха. Ону ким эрэ баҕалаах баар буоллаҕына оннук кынан биэриэхпин сөп. Количество коегынан көрөммүн. Онно ол франшиза диэн полностью били хайым бэйэм бэйэм ааттыыбын. Сопровождение курдук. Аха, бэйэм франшиза диэн ааттыыбын эрэ франшиза курдук. Потому что мен под ключ бартын оҥорон биэрэбин. Подбор персонала, там составление меню, кого привлекать, каких врачей, туох бар ман договорын положениятын, согласованиятын, он били поставщик социальных услуг диэн били реестрге киирэрин налоговайга иҥиҥҥэ барытыгар хайдах суонку буоларын барытын онтун оҥорон биэрэбин под ключ. Итинник үөрэтии да курс курдук оҥоруоххун сөп эбит. Арай инник дьоннор туһалаах тиһаныыбын эмиэ мин мин ухуот игин өттүн уонна именно били араас көрүҥнэрэ. Аха, кыдьаҕаһы били көрөр дьоннорго игин били туох-туохпун кэпсиэхпин өп социальный үлэһиттэргэ. Ону буоллаҕына, ну, не знаю, Оҕолорго даҕаны востребованный буоллаҕына кэпсиэхпин сөп буола почему. Араана слойдарга сөп буолуоҕун сөп. Ил били отон мероприятияларга игин ыҥырааччылар. Холобур били форум игин курдук форматтаах мероприятиялар буолаллар гражданский форум именно или буоллаан специализированный минтруттар игин кеннергер туора мероприятие буолла онно в качестве спикера ыҥырааччылар или буоллаан какую-то рабочую комиссию онно кыдьааччымын уонна туохха буллаан общественный советтарга иҥин членстволаахпын холобур Минтруд киэнигэр Минздрав киэнигэр онно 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 кинилэр конечно больше как юристы ыҥыраллар потому что били хаҥа закон били тариф иҥин тахсар дии бачча оҕолоох ыалга биир трактор биир массыына буолуохтаах оччо оҕо пособиета бачча буолуохтаах тариф уже утверждайся гыналлар ону была общественный советынан аһардаллар ону конечно объемный баай документ буолар ону оннук гынааччыбын ону оҥорорго үлэлэһэбин ыалы хамыыһыйа буолан общественный нагрузкабыттан холобура ол Этэ, аны туран буоллаҕына, пансионат, конечно, гыныахпын баҕарабын, атын тугу эрэ бэйэм идэбинэн эмиэ үлэлиэхпин баҕарабын, эрээри кэнники сылларга аны дьарыгым уларыйан хаалла. Ол иһин били туох курдук буолан хаалар. Дьэ, аны билигин кэпсэтиэхпит дьарыгын туһунан хайдах дьарыктаммыккыный игин ол туһунан кыратык кэпсээ эрэ, Аны, Светлана. аны дьарык туһунан диэ. Аны Аны туох бу ити хас сыллаах аһаҕаланна этэй где-то 12 эҥин сыллаахтан инник хаҕаламмыта буоллаҕа дии били билигин дьоннор этэллэринэн били арыллар диэн ааттыыллар буолла ол курдук эмиэ миэхэ оннук буолан барбыта аны бастаан били улаханнык өйдөөбөккүн хайдах хайдах эрэ буолаары гынным иҥин дии санаабыт курдук этим онтон буоллаҕына кэлин өйдөөн барбытым буоллаҕына били көрөр истэр эҥин буолан хаалбыт эбиппин арай били атын эйгэни ону буоллаҕына миэхэ буоллаҕына били хайыахпын повезло диэххэ мчалыйтахха потому что буоллаҕына ол ол хуолбар мин наһаа наадалаах уонна ровно били чопчу маннык кирдээн биэрэр дьоннору көстүбүтүм өр өр били хайаабатаҕым өр баай көрдөнө эҥин сылдьыбатаҕым өр баай хайдах буоллум эҥин диэн маннык муунтуйууга киирбэккэ эҥиннээбэккэ эҥин тоҕо эрэ миэхэ били плавно үчүгэй баай наадалаах баай биир кыс көстүбүтүм урукку туоҕум подругам ол кини буоллаҕына кэпсээтэҕим да короче оннук иһин буолла иһин диэбиппин буоллаҕына аа эн манна звоннаа ээ эн мантан ыйыт диэм үчүгэй телефон иҥин биэрэн кээстигин аны мин буоллаҕына туох диэн ыйытарбын иҥин билбэппин эрээри ылан звоннаан барам это как есть баллачча этэн иһэбин ба кэлэбин да мин эйиэхэ диэн иһэбин кэпсэтээри гынабын тугу кэпсэтээри гынаҕын билигин тиийиэм ханна бааргын ин диэбит тоҕо эрэ түргэн маатык буолан испитэ оннук сылдьаммын булана наставник иҥин буламмын иҥиннээммин бэйэбэр үлэлэнэн хайаан уже билигин дьарыктаахпын буллаа дии. Онтон официально диэххэ эттэххэ буоллаҕына үстэ посвящение барбыт уже удаҕан курдук үлэлиибин мин. Дүҥүрдээхпин, эҥиннээхпин уонна били маннык тимир маннык корона курдук муостаахпын эҥиннээхпин. Уонна дьоннор обращайся гыналлар. Онтон үксүн үлэм буоллаҕына туох курдук буолбатах ити где-то алта иҥин сыл буолла дьарыктаммытым. Аны буолла маннык илииннэн тутан хабан маннык эмтээһин иҥиннээһин диэн буолбатах. Миэнэ буоллаҕына проблематын төрдүн төбөтүн булан баран ону буоллаҕына удаҕан курдук ол проблематын маннык өһүлээһин диэн буолар. Уонна буллаан бүтүн маннык урод буллаан. Төрүттэри. Ону барытын маннык ыраастаан таһараҕын. Бүтүн уроду уонна аҕа ууһун ыраастааһын уонна хитим тардааһын үксүн үлэм оннук буолар. Потому что буоллаҕына ханна эрэ кэлэн ким эрэ туох баар биричиинэ барыта онтон. Холор ыарыы биричиинэтэ табыллыбат буолуу, там туох туоххар эрэ хатаммаккын, кыайан били оҕо төрөөбөт, кыайан кэргэннэммэккин, үлэҕин табыллыбаккын, хаччыта суох буолаһан. Итиҥин биричиинэтэ барыта онно сытар. Ону буоллан Төрүттэргэр да. Ол уруотка араһа. Ол иһин онно кэлэҥҥин ханна көрөҥҥүн билэҥҥин ону ыртыһаҥҥын хайааҥҥын ол биричиинэлэрин булан ону өһүлтэлээн ылаҕын. Аны һиэр-туом бөҕөтө оҥоһуллар. Һиэр-туом буоллаҕына арааһа наһаа элбэх дьиҥинэн. Ону буоллаҕына биһи оскуолабыт буоллаҕына мин наставнигым буоллаҕына туох этэ старая бурято-монгольская традиция диэн кини онон хайыр этэ үөрэппитэ. Ону буоллаҕына хайыр бастаан атыҥырыы саныыр этим. Тоҕо биһиги ол монголу бурятутугун хахалар эрээри битин диэн. Онтон кэлин аны өбүгэлэрим чугаһаан кэпсэтэн иҥин барбытым. Мин өбүгэлэрбэр оннук же дьоннор бааллар этэ. Монголлар бааллар, эбэҥкилэр бааллар, ханнык эрэ татаардар иҥин бааллар иҥин. Былыр маннык мин все время ол хос-хос эһэм барыта хаха буолбатах буоллаҕа дии. Хин биир араас омуктар бааллар буо, тоҥустар иҥин буоллаҕа дии. Ол иһин хин биир ол хас биирдии өбүгэҥ туоҕа хаана эйиэхэ эмиэ сүүрэ сылдьар буоллаҕа. Хин биир онтуҥ уһуктар, хин биир ол өбүгэҥ кэлэр, хин биир ону кытта үлэлиигин. Бастакытынан туран оннук, онтон буолан иккиһинэн кэлманнык туккуйдаан көрбүтүм буоллаана туох эбит. Эбэһээт манна хахалыы эрэ диэн баран ол былааҕа тута сырыттаххына буолла ырааппаккын эбит. Потому что буоллаҕына иһин биир өбүгэлэриҥ эйиэхэ били туох биэрэллэр буолла. Атын хуолу маннык ыйан биэрэллэр. Бу манан бардаххына эн манна кэлэҕин диэн. Онтон манан барыаххын баҕарбат буоллаххына онтон тураҕын хатыылаах аан курдук мин ону представляйдаабын. Түүрбэр түһээбитим. Аны ол маннык оҕонньордоох эмээхин олороллор этэ баҕа. Маннык үчүгэй ба маннык балаҕан турар. Аты арай көрбүтүм элбэх баа маннык наһаа кыраһыабай балаҕаннар тураллар. Араас дьэрэкээннэр. Биирэ улахан, биирэ дьиктибэ формалаах, биирэ бүтүннүү оһуор, үрдүгэр туохтаай. Онно наһаа көрүөхпүн баҕарабын. Онно бары онно барыахпын баҕарабын. Онто биир эрэ маннык уол баран иһэр. Үчүгэй ба маһынан маннык туох тротуар курдук оҥоһуллубут. Онон түһээтэхпин хааман бардым. Бастакы жаба Аан бастакы ол уоллан кэллэ, биир балаҕан турар. Эбэһээт онно киирэбин диэн. Ону мин онно барыахпын баҕарабын. Ону маны көрөбүн, ол үчүгэй баа мин онно барыахпын баҕарабын. Аны онно кыайан барбаппын эбит. Бастаан манна киириэхтээхпин, бастакыга. Аны бастакы балаҕан аанын арыйамма киир, оҕонньордоох эмээххин олороллор. Үчүгэй ба манна хахалыы таҥастаахтар бүтүннүү киисиҥин. Аны маны иннитигэр манна күлүүс ууран сытар. Үс күлүүс ууран сытар. Ону дьэ мантан тал диэтилэр. Ону буллаҕына ону мин бу ааҥҥа киириэхпин баҕарабын диин ыйабын. Ону көрбүтүм ол балаҕантан маны тахсар үс аан баар эбит. Аны буолла мин били киирэн иһэн мин көрдөҕүм дим онно чүөбаа турар этэ балаҕан онно барыахпын баҕар ол иһин боттүнэн киирдэхпинэ онно тиийэбин дии саныыбын маны ылабын диэтим. Биир күлү ыллым арыйдым онно киирдим. Өссө үчүгэй балаҕаҥҥа кэллим. Ол балаҕаҥҥа эмиэ атын оҕонньор эмээххин баар. Олор эмиэ онно күлүүс тутуналлар. Онтон кэлин уһуктан бараммын били ырытан токкуйдаан көрбүтүм буоллаҕына, били туох буоллаҕа хайдыы туоҕа, билии көрүү суолуҥ буолла мин суолум холобура. Аны бастакыны арыйан арыйдаххына, эн били хасса суох куттала суох бэйэҥ бээҕэр эрэнэҥҥин, өбүгэлэргэр эрэнэҥҥин баран иһиэхтээбиккин. Эйиэхэ Хуолгун оннук арыйан биэрэллэр буоллаҕа дии. Маны ыл уонна маны киир диэн. Боруобалаан ис диэн. Толлума куттаныма онно көр, баран көр туох баарын диэн. Бэйэҥ бил, бэйэҥ үөрэт, бэйэҥ толкуйдаа. Барыта оннук ким да эйигин били уже туох буолла. Кыра оҕону курдук хиэтэ сылдьан, десят оҕотун курдук хиэтэ сылдьан кэпсии-кэпсии кыммат. Ол иһин бэйэҥ толкуйдаан, бэйэҥ ырытан кынан иһиэхтээххин эбит. Оннук түһээн бараммын тураммын толкуйдаатым. Оттон буряттыы кэлбит да буоллаҕына, оттон миэхэ наадалаан иһин кэллэҕэ дии. Ол иһин мин маны арыйан киириэхтээхпин эбит диэтим. Ол иһин это били биир туох диэн эмиэ маннык кэрчик кэрчик буоллаҕа дии. Бу маны бардым, онтон атын туох арыллыахтаах диэн. Онтон мин маны ылыммаппын, сөбүлээбэппин, ол туох эрэ куһаҕан буолуон диэн токуйдуурдах онно уже ол уже турбут сирбэр тураҥаалабын буолла. Ол иһин инньэ дии санаатым онтон ээ хата хөбөбүттэ, хата наһаа үчүгэйдик быһаардылар миэхэ өйдүүрүм курдук диэн бараммын үөрбүтүм уонна оннук тугу тутуһа сылдьабын. Ону иһиэрэ туома иһин биир буоллаҕына били атын атын соҕус буоллаҕа дии эрээри буоллаҕына иһин биир били хайыгын төһөнөн элбэхтик үлэлиигин төһөнөн элбэхтик били дьарыктанаҕын бэйэҥ өбүгэлэргин ыҥыраан киллэрэн маннык кэпсэтэҕин эҥин буоллаҕын алтыһаҕын хайыгын ону дьоннорго ону манна иһиэр туом оҥороҕун ол сыдьаҥын бэйэҥ хайда сылдьаҕын төһөннөн эн үлэлиигин ол именно ол гына турдаххына араас билии бөҕөтө эйиэхэ кэлэр онно же туран эрэҥ өйдөөн кэлэҕин аа бу маннык эбит батта ол иһин маннык эбит дии чочоҕуна мин аныскыга маннык гыныам диэн ол иһин барытын маннык бэйэҥ искиттэн таһааран иһэҕин. Ким да эйиэхэ маннык били инструкция диэбит курдук ким да оннук биэрбэт. Аны хас биирдии киһи хуола барыта атын атын буолар. Холор мин маннык гынар буоллахпына, ол киһи оруобуна оннук гыннаҕына оннук жаһатанар диэн буолбат. Араас буоллаа дии. Холор эмиэ били спорт курдук. Ким эрэ алта метрэнэ шестом ыстанар, онтон мин буукка буолбатахпын, хатаан оннук ыстаммаппын. Ну, я могу пешком пройти, это тоже. Алта метрэнэ. Ага, холор оннук атын атын буоллаа дии. Киһи возможно киһи били халыаттахха баайыыта атын атын буолар буоллаа дии. Онтон хим биир буолла тиийиэхтээх иригэр тиийэр бээтин хуолунан. Баҕар биһиги биир хиргэ тиийэн кэлиэхпит бары или баш атын атын хиргэ кэлиэхпит. Араас буолар бу. Антон эн оннук дьарыктаммытын дьоннорун туох диэн саныыллар этэй уонна чугас доҕотторун ону эн истээччигин дуу истимээччигин дуу хайдах Чугас чугас дьонноруҥ аан бастаан былаана били сбух бараахта ылаҥ киһиэхэ маннык палкынарын кэпсээн кэспэккин буолаады. Бастаан хайдар толлаһаныҥ өйдүө уоҕа дуу или туох эрэ диэханыгын диэханыгын бу бир киһи киһи курдук. Онтон боллаҕына Дьоннорбор, конечно, сразу эппэтэҕим икки сиҥин ылбар кэпсээбитим буолар короче оннук буолла диим. Ону буолла мин хайыр этим ба толлаһаныыр этим. Туоххуну ол эмиэ ону быраах эҥин ону маны гыныма куһаан индиэхтэрэ дии санаабытым. Онтукайым буллаан потому что урукку санаабынан кинилэр буолла оннугу утараллар этэ бэйэлэрэ. Онто били итэҕэйбэттэр эҥин буолуоллаады туох биричиинэнэн оннук гыналларын билбэппин били куттаналлаар эҥин бу. Онтон ара энниктэн кэпсээппэр дьоннорум маамалаах үчүгэй баатык хайыннар ба Аа, отто хөп дүҥүргүн кимиэхэ оҥотторбуккун иин диэн ыйыттыҥин ону мин эмиэ аа оказывается хайаабат эбиппатта дии санаатым оннук реакциялыы иин дии санаабатаҕым бо Онтон буола били серьезность намерение иҥин диэн курдук баҕар өйдөөбүттэрэ буолуо или били этэргэ кэмэ кэлбитэ буолуо аа хөп оннук үчүгэй иҥин диэн курдук буолаабыта Онтон буола табаарыстарым буолаана сорохтор билиҥээҥи дылы хайыыллар ээ эн хайда эрэ буолбуккун Үчүгэй юрист этиҥ батта туоҕа эмиэ оннук гынныҥ эмиэ туох туоҕуҥ даҕаны хайаабата диэн. Кэпсээрэ Светлана эн хайдах дьон тугу эппитэй эн аан бастаан оннук дьарыктаммыккын дьоннорун туох диэбиттэрэй бастакы этиилэрэ реакциялара Аан бастаан, конечно, былаана били бииргэ алтыһар дьоннорбор кэпсээтэҕим дии, табаарыстарбар эҥин диэбиккит уонна былаана араастык реакциялаабыттара, сорохтор былаана этэллэр, оо дьэ, туоххунуй ол эҥин диэбит курдук буолбуттара. Онтон буолла сорохтор аа ол иһин даҕаны уруккутун бэйэн хайда эрэ этин батта эҥин диэбиттэрэ сорохтор. Онтон былаана дьоммор маалаха кэпсээбитим маама куттана-куттана эттэҕим дии кыыһырыы иһин дии санаабытым иһин. Туга эмиэ үлэ үлэлээбэккэ туга эмиэ оннук хайаары гынныҥ диэҕэ диэн онтун була үчүгэй дүҥүргүн ханна оҥоттороҕун иҥин диэбит иҥиннээбитэ. Ол ну как бы онтон били хаама кини ордук кини миигин билэр бу онтон кэлин кэпсиир иҥин ба кыра сылдьан оннук онну иҥин гынар этим диэн. Ону мен хороҕон маннык өйдөөбөт эбиппин онтон булаана били сылдьанарын токкуйдуубун онтукайым оказывается кыра сырыттахпына элбэх оннук араас случай буолар эбит боло. Ата кэлин өйдөөбүтүм буоллаҕына, ол кыра эрдэҕиттэн били атын эйгэни көрөр эбиппин. Ону киниэхэ ин кэпсиирим буолуо. Ону кини миэхэ этэр ону аа оннук хаһан оннук буолбута этэ били. Билэр курдук этэ. Аха. Ону ол эбээ оннук ыйын кэпсиирин хана хайдар ханаан кэлэбин. Оннук аа арба хаһан эрэ оннук гынна этэ батта. Хаһан эрэ баҕа бөҕөтүн хатарар этибит. Быаннан манна атаҕыттан манна баайдара баайдара. Били уоттанар дьиэҕэ тоһоҕоҕо ыйыыр иҥин этим. Ону был кини маннык хаппытын кэннэ ыламан бутаратан баран склянка бааҥка ууран кээһэн туоҕой бу эбээ диирбин буоллааны кыһын иски тыырыйдаҕына иһиэҕэ иҥин диир этэ онтон иһин биир былыргы дьон оруолу туохтууллар буоллаа тутталлар бу традиционный өттүн от иҥин хомуйар иҥин этэ иһин биир мана таммаҕынан иҥин маннык эмтиир иҥин этэ расаанынан расаабытынан иҥин диэбит курдук ону иһин ону маны маны кэпсиир эбит ону били ханаан кэлэбин өйдөөн кэлэбин оказывается ээ оннук этэ батта Ону били туох эрэ дьоннор кыра дьоннор маннык баар буолааччыларын куулу иһигэрин диэн Онтон мин били хороҕон түһээбиппин иҥи дии саныыр этим. Онтон оказывается били дьиннээхтии буолбут эбит. Ол иһин аны дьикти случайдар ханаан кэлэммин аа уруккуттан олох туох эрэ баар быһыылаах иҥин дии саныыбын билигин. Просто так били биирдэ баар буолбут төрүү оннук уже үөскээбиккин буолла. Ол иһин оннук туох эрэ случайдар буолбуттар просто били умнуллан хаалбыппа. Онтон дьоннор эҥин оннук эттэхтэринэ эмиэ одноклассниктарым эҥин хороҕор эмиэ инниктииллэр. Ээ, хаһан оннук диэбитим ол буолбута уоттайын диэтэхтэринэ. Аа, буолуо дии саныыбын. Диэбит курдук билигин. Онтон буоллаҕына уже һин балай эмэ отохор билигин бэйэм этэрбинэн буоллаҕына хаҥа хайаан эрэбин дии саныыбын бэйэм этэрбинэн. Потому что билбэтиҥ наһаа элбэх буолла хара баһаан. Биир маннык үөрэтэн үөрэтэн дириҥ төһөннөн дириҥник баран иһэҕин билбэтиҥ элбэх баа курдук буолар. Киһи киһи буоларым быһыытынан мин барытын билэбин диир кыаҕым суох. Итинник этэр дьоннор бааллар дии билигин наһаа элбээбиттэр дии ону хайдах Барытын билэр диэн олох оннук буолбат буоллаҕа дии. Мин этэргэ дылы били верхний божество там айыы таҥара буолбатахпын буоллаа киһибин буоллаа. Ол иһин иһин биир барытын тэҥинэн билбэккин. Во-первых, информацияҥ иһин биир маннык дозированно кэлэ. Эн буоллааны маннык чиҥник билиэххэр дылы, уонна өйдөөн тураҥҥын маннык хамсаныылары оҥоруохтааххын иһин биир. Ыллыҥ да сбухтус бараах тутугура маннык гынан барбаккын була. Тем более били чараас эйгэни кытта үлэлиир дьоннорго били эппиэтэ улахан баҕайы буолуон сөп. Кып-кыра сыыһа-халты тутуннаххына, хас да киһи дьылҕатын уларытан кээһиэххэ сөп. Холор мин кыра оҕолор эҥин хайыыбын, кыра оҕолору кытта гыммаппын, тоҕуһун туолбут оҕолору кытта холор үлэлиибин. Кыра оҕолору кынар буоллахха буоллаҕына, кэлэллэр да ийэтин аҕатын эрэ маннык кинини кытта үлэлээммин оҕотун көрөбүн. Потому что кыра оҕону көрдөхпүнэ наһаа чараас буолар. Ону ажытан кээһиэм диэммин куттанабын. Тугун эрэ уларытан кээһиэм, судьбаат уларыйан хаалыы, тугара хайаан хаалыа диэммин холорон кыһын Инник кыра оҕолоохтор кэлэллэри или ыадьар оҕолоохтор Үксүн оннук буолар, конечно. диэн кэлэллэр эйиэхэ. Үксүн ыадьар Тоҕо ыадьарый көмөлөс диэн да. Или хайдах эмтэтиэххэ сөбүй, кимиэхэ хайыахха сөбүй диэн ыйыталлара элбэх буолла. Онтон оннук оҕо ин төрүттэрэ ону барыта сибээстээх диэхнэ да. Онто эбэһэт сибээстээх буоллаа дии. Просто так ыарыһах оҕо төрөөбөт химмиир. Туох да ыйыта-харата оҕо ыарыһах буолан төрүөх охтоох буоллаҕа дьиҥинэн. Боростуой эт мэйиигинэн токуйдаан көрдөххүнэ оннук. Хаҥа кэлэр киһи бу ыраас дууһа тоҕо кини манна бу дойдуга эрэйдэнээри ыалдьаары кэлбэт буоллаҕа дии. Кини үчүгэй сырдык олороору кэлиэхтээх буолла. Ону буола урукку айыылар харалар бу оҕо өбүгэлэрэ эбэһээт ийэтэ аҕата буолбатах. Ол иннигэр олорбут иҥин дьоннор кинилэрэ кэлэн онно түһүөн сөп. Кинилэр сыыһалара-халтылара биһи били боростуойдук өйдөнө карма карма диэн ааттыыллар дии. Ол буоллаҕына иһин биир биир маннык аҕа ууһа буоллаҕа дии. Биир уус, биир мас курдук, биир род курдук. Карма диэн действие диэн батта оҥоруу. Отун боростуойдук Тоҕо карма карма дииллэр ити дьиҥинэн атын тылынан да туттуохха сөп буоллааччы. Хайдах Сыыһа-халты ол хаһан эрэ ким эрэ ханнар олоро сылдьыбыт өбүгэҥ холобура боростуойдук өйдөөтөххө ким эрэ кыраабыт эбэтэр ким эрэ оҕотун атаҕастаабыт Араас случай буола били сэрии кэмигэр аччык эйин кэмҥэ эҥин ким эрэ киниттэн көмө көрдөөбүт аччыктаан оҕолорум аччыктаатылар миэхэ кыратык бурдукта бэрис иҥин диэн кэлбит иҥин дьону онно аккаастаабыт иҥин буолуон сөп или ким эрэ атаҕастаабыт буолуон сөп хайа эрэ дьахтар атаҕастаабыт буолуон сөп араас оннук случайдар бааллар ону ол ону улахан айыы харабыллаа дии ону кини оннук гыннаҕына онтуката кини олорор ол куһаҕаны буортун оҥорбут киһи олоҕор кэлбэтэҕэ Иһин биир кэлэн ити кэнникилэргэ түһэр. Ол иһин буоллан кини ону билбэт да буоллаҕа дии. Онтугар кини оҕотугар баҕар кэлбэтэҕинэ хос-хос сиэнигэр кэлиэн сөп. Саха тылыгар оннук баар били. Ону хайдах Ону буоллаана сиэр туом оҥороҥун ону көннөрөҕүн барытын. Во-первых, буоллаҕына үрдүк айыыларга араас туохтарга иччилэртэн көрдөһөҕүн. Маны бырастыы гыннарарга. Ону буоллаҕына ол хиэриҥ туомуҥ буоллаҕына били кып-кыратык оннук биирдэ маннык да бииринэн кынныҥ кынныҥ да онтон көнөн хаалбат. Во-первых, ол киһи бэйэтэ өйдүөн наада. Аны туран билигин олорор дьоннор ол кини былыр түҥ былыр олорон ааспыт өбүгэтин сыыһа-халты оҥорбутун иһин маннык буолар диэн кини билигин олорор олоҕор уже мин кэннибиттэн кэлэр кэнэҕэски ыччаттарым дьоллоох буоллуннар, доруобай буоллуннар диэн саныыр буоллаҕына үчүгэй олоҕу олоруохтарын баҕарар буолла. Билиҥҥи олорор олоххор айыы хараҥа оруоһуохтааххын Кими да атаҕастыы суохтаах. Дьиҥинэн сүрдээх боростуой баай буоллаҕа дии. Любой били любой итэҕэлгэ баар буолла били нууччалыы эттэххинэ семь смертных грехов диэн. Эн кинини да албыннаама, талаама, ымсыырыма, уорума, өлөрүмэ эҥин. Ити курдук эн оннук куһаҕаны оҥоруохтааххын. Ону оннук оҥордуҥ даҕаны, онтуҥ иһин биир бесследно ханна да хаалбат. Ханна эрэ кэлэн иһин биир онтуҥ охсуллан таххар. Ол иһинэн ону өйдүүр буоллаххына, оннук куһаҕаны оҥорбокко олоро сатыахтааххын. Төһө кыалларынан дьоҥҥо көмөлөһөн, дьоҥҥо үтүө сыһыанынан сылдьан, айылҕаҕа ытыктабыллаахтык сыһыаннаһан, үлэлиир буоллахха үлэҕэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, кими даҕаны били атаҕастаабакка барыларыгар көнөннөн сырыттаххына, оннук сылдьар буоллаххына өттүгэр барыта үчүгэй буолар буолла. Туох да куһаҕан эйигин хитэн кэлбэт оннук олорор буоллаххына. Оҕолоргор эмиэ барыта үчүгэй буолар. Барыта үчүгэй буолар. Ол иһин билиҥҥи олоххо онну аны урут сыыһа-халты араас буоллаҕа дии былыргы олоххо сэрии да буолбута там. Туох эрэ ман араас кэлэн хаба түһээһиннэр эҥин бандьыттар эҥин диэн иһин биир баар буоллахтара ди былыргы үйэҕэ. Ол сылдьаннар араас сыыһа-халтаны оҥорбут дьоннору олору билигин көннөрүөххэ сөп. Ону буолла билигин олорор киһи бу аҕа ууһун биир киһитэ ол туһуттан маннык буолбут эбит диэн өйдөөтөҕүнэ бүтүн род киэнин көннөрүөн сөп кини сиэр-туом оҥорон. Биһи буолла нууччалыы родовой диэн ааттыыбыт, ону родовой обряд диэн, онно буолла били хитим тардан, үрдүкүлэртэн көрдөһөн, ас кээһэн, уот оттон иҥин дьэ оннук хайыыбыт. Үксүн оннук үлэни ыытабыт. Бүтүн маннык уруоду ыраастаан таһаарааһын үлэни. Ол биир ыарыыны маннык тутан ылан эмтиир диэн эмчиттэр иҥин оннук гыналлар буоллаҕа дии. Онтон ойуун удаҕан үлэтэ диэн мин саныырбынан улахан үлэтэ онно буолуохтаах дии саныыбын. Баҕар сыыһа этэрим буолуо, мин билиҥҥи санаабынан оннук. Аны мин эмиэ киһибин буоллум, били улаата тураҕын, хайда тураҕын, үөрэнэ тураҕын. Ол иһин баҕар хаһан эрэ эмиэ атыннык толкуйдуур буолуом. Билиҥҥи толкуйбунан мин оннук дии саныырым. Светлана, өссө биир ыйытыы баар. Бэйэни булунуу, ырытыы бу олоххо тоҕо кэлбиппин диэн дьон ыйытар ыйытыга ынырык элбэх. Ону эн туох диэн сүбэлээн этиэн этэ или бэйэҥ көрүүгүн этиэн этэ? Инникини диэ. Онтон кырдьык оннук элбэх киһи хайыыр, киһи үксэ буоллаҕына инникитин билэ сатыыр. Онно буоллаҕына бэйэтэ били мин тугу гыныахтаахпыный, мин туох буолуохтаахпын наһаа оннуктук ыйыталлар. Онтон нууччалыы эттэххинэ били предназначение диэн буоллаҕа дии. Ону буолла сорохтор бэйэ эн бэйэн билэҕин, ону хаһан эрэ кэмэ кэллэҕинэ кэлиэҕэ, бэйэҕин иһиллээн эҥин диэн үчүгэй инник дииллэр. Аны мин эмиэ инник диэхпин хөп эрээр буоллаҕына билигин биир хайыыбын маннык направлениетын көрөн этэн биэрэбин. Ону дьон аатынан маннык киирэн көрөбүн, аатын суолунан хороҕор хаартыскатынан онно буоллаҕына ордук манан дьарыктаннаххына эйиэхэ табыгастаах диэммин этэн биэрэбин. Онно буоллаҕына өбүгэ били дьарыга эҥин кэлэр. Эн холобура, хлеб буһарар биир чүөчэ кэлэ сылдьыбыт. Аны кини хороҕор били баш специальноһыттан олох атын баҕайы кэлэр. Атын үөрэхтээх? Аха, кини учууталлыы сылдьар, эрээр этэмин үчүгэт олорон көрөбүн көрөн тэтэбин. Наһаа үчүгэй маннык туохта арый диибин. Ынырык маннык хлеб ыта кэл да кэл буолар. Ата оҕо бөҕөтүн ман аһата сылдьарын көрөбүн. Уой наһаа туох буолуоххун сөбөбүт диибин. Туох эрэ маннык выпечка оҥорор туохта арый диибин кафеда. Только там выпечка там кэллилэр арыйахха наада из дрожжевого теста маннык выпечка оҥоруохха наада эбит. Оннук Оннук көрөн көрөн аһаа. Эбэтэр буолла уой эйиэхэ наһаа бастар олох ырыаһыт буолар эбит пахай мен олох хатаан ылаамаппын иин дииллэ. Онто көрбүтүм аҕайах ылыны көрбүтүм киһим ырыаһыт буолан хаалбыт иин буолар эҥин. Ол иһин буллаҕына хуол арыйааһын диэн аттыахха сөп буолуо атыннык. Айылҕаны кытта алтыһыы наада диэн саныыгын да? Эбэһээт буоллаҕа дии, хака киһи буоларбыт быһыытынан эбэһээт оннук гыныахха наада. Чэ, Светлана биир кэпсэтиибитигэр махтал, сүбат кэпсэттибит, ону-маны ырытан. Махтал. Истибиккитигэр махтал, үчүгэй баайдык ыйыппыккар эмиэ махтал. Дьоҥҥо өссө тугу этиэн этэй совет бу кэмҥэ? Бу кэмҥэ совет диэ. Сүбэ. Кыһалҕалаах дьоннор элбэхтэр дии. Это основной наар наар этэрим диэн миэнэ маннык бэйэҕит туруккутун бөҕөргөтүҥ диэ. Билимин тугу хайаапын нэдиэлэ аайы баран маны ыраастан да ыраастан биһиги диэбэ хайаатыбыт эҥин. Дьиҥинэн туох буолуохтаах киһи бэйэтэ туруга бөҕө буоллаҕына киһи куһаҕаҥҥа сыстыбат. Куруук үөрэ-көтө сылдьыахтаах, чэпчэкитик сылдьыахтаах, ырдыгы ханыахтаах. Туох даҕаны маннык куһаҕаны хаспакка диэбит курдук. Мин чэпчэкитик ыртаххына хайаабат. Дьиҥинэн основной тугу онно. Ону ыраастанным, ону всю жизнь ыраас сылдьабын диэн буолбатах буолар, олоххо ыраас буолар бу. Ону эн бэйэҥ туруккун кытта бэйэҥ хатаан үлэлэһэ үөрэниэхтээххин. Хахаларга ол иһин үчүгэй били этии баар дии. Орто иһиэринэн диэн баар, аһара айманымаҥ диэн. Холуута суох күлүмэҥ эҥин диэн. Биһи былыргы наһаан муударайдар эбиттэр. Ол аата ис туруккун маннык дьалкыппак мэнээх буолбакка диэн. Орто иһиэринэн сылдьыахтаах. Аһара да холуута үөрбэккэ, аһара да ытаа-ытаа буолбакка иҥнээбэккэ. Араас буолар буолла. Ону холку буолуохха наада. Толкуйдаан көрүөххэ наада. Тоҕо миэхэ маннык ситуация буолла? Ону маннык буолбут буоллаҕына, ол аата миэхэ бу мантан тахсар туох эрэ иһин биир баар диэн. Ол иһин онтон толкуйдаан таһаарыахха наада бэйэтэ. Хаха дьиҥинэн туох баар, мындыр баай любой-аха. Просто маннык кыра бириэмэ наада, толкуйдаан олоро түһүөххэ наада спокойно. Ханна эрэ били ыкса, ыксаан маннык айманан бардаха хыыһа халты бөҕөтүн дьэ оннук оҥороҕун ыксалга. Хас биирдии киһиэхэ күүс баар диэн этиини эн сөбүлэһэҕин да? Сөбүлэһэн бу. Хас биирдии киһиэхэ олох сүдү күүс баар буоллаҕа. Утуйа сытар. Араас талаан, араас кыах бөҕөтө баар буоллаҕа. Онтон кини кыра-кыралаан били маннык аһыллан-аһыллан иһэр. Кини буоллаан айылҕалыын алтыһар, Интэриэһинэй дьоннору кытта сылдьар, бэйэтэ баҕарар сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанар, иистэнэр дуу, ыллыыр дуу, айар-тутар өттүгэр сылдьар буоллаҕына кининэн туката үчүгэй аһыллан-аһыллан иһэр. Онтон сорох дьоннор сөбүлээбэт үлэлэригэр үлэлииллэр дии. Тоҕо диэн кыһалҕаттан үлэлииллэр. Хаччы наада диэн. Хаччы наада, ипотека, кредит диэн. Ону оннук ипотека эмиэ сыыһа ылбыттар дуу или оннук или эмиэ инник этап жизни нууччалыы эттэххэ. Онтон уларыйыахтаахтар дуу или хайдах хайдах онтон тахсан бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктанан дьарыктанан онон хаччыланан сайдан хайдах оннук тахсыахтарын сөбүй или көрүүлэрэ уларыйыахтаах дуу санаалара уларыйыахтаах дуу Онну булан однозначно барыта маннык биир буолбат ба киһи барытын киэн ситуацията хас биирдии киһи атын-атын буолар. Тоҕо оннукка кэлбитэ, оны хайдах гыныахтааҕа. Хорохторго буоллаҕына били хас эрэ сыл манна үлэлии түс, онтон хайаа диэн. Или хорохторго параллельно кын диэн. Просто буоллаҕына кини бэйэтигэр эрэниэн наада бу киһи. Мин маны сөбүлүүбүн, оччоҕуна мин маны кынабын, оччоҕуна бу хатанар диэн. Аны бу эмиэ били ырытан көрүөххэ наада буоллаа потому что биһиги биир буолла бу үйэҕэ бу иһиргэ манна олоробут буоллаа. Аны иһин биир маннык рабочий процесс, там материальная часть, иһин биир ол барыта баар буолла. Онон кини үчүгэйдик хуоттанан токуйданан көрөн бэйэтигэр эрэнэн оннук хардыылары оҥоруон наада. Аны ыллыҥ даҕаны бу мантыкайгын бырах, уонна хассыҥҥыттан бараҥҥын ырыаһыт бу оннук игин буолбат. Редко оннук буолуон сөп буола аһар. Ону оннук же гынар буоллаххына аны ылан бартын быраама хүүрэн барбаккын ба. Хин биир били сорохтор этэллэр бизнес арыйахмаҕа начальный капитал наада. Боростуойдук эттэххинэ. Тугу эрэ хаҕалыахха баҕара буоллахха тугу эрэ туппут буолуохтааххын, уже туох эрэ баар буолуохтаах. Ону хин биир материальный Толкуйдаан, ырытан толкуйдаан Хин биир киһи ону үчүгэйбэт толкуйдаатаҕына, ону итэҕэйэр буоллаҕына, онтуката хатанан иһэр. Кини ис сүрэҕиттэн баҕарар буоллаҕына, били этэргэ дылы кини ол туоҕун өбүгэлэрэ дэстэллэр, били таҥара баҕарбаҕытына туох да буолбат диэбит курдук. Кини наһаа баҕарар буоллаҕына, хин биир маннык тобулан ылар, маны сөпкө быһаарарынан, быһаарарын. Чэ, махтал эйиэхэ, Махтал Светлана. эйиэхэ. Чэ.